Aprang si kardom kadu kave karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tami lapen pini labangso video long nali tum hanang ke than ponji labangke nali tum Pmay 2023 lapen 24 alis koson se nali tum kelang jima labangso aputhak si pini labangso video long nali tum hanang than pachini ponikpo nali tum labangso YouTube channel subscribe krilang pulote pader depin penali tum subscribe ikon lapen videos tamen alitum liking sipi gon lapen ke share labang ke alitum tenini pin pen share ipon igon tang de non pathiek pen koson se labang so Hemso alis bang kelang nang jima labang so puthak le chethan polonang lapen lang polonang tang de non pathiek pen nili nalitum hanang than pachini pon ikpo koson se Pmay-G lapen IAY mate kapre scheme ke langji labang so li Akimi along nang litum amen doma we ma pula bangso kacilangji apani li nang litum pan a process pan nang litum pan than pichni ponikpo nang litum na hokadam dipin nang litum mina mobile pen stamela bangso alis pan nang litum cilang igmelo lasi aprang si nang litum reporting.nic.net new report.aspx labang so link nili labangso video description lang stami pipon ikpo la kali pele telegram channel lang nalitum long ikpo la pen hala bangso link long berik lo puta arjana litum mathing no stami lang son nang chiklang ikpo la pen Ministry of Rural Development pradhan mantri awas yojana gramin la official website lo labangke la pen screen long nalitum stami lang son arjan kitok dak pen an thek pon long exi la pen prangsi nalitum la a number long thek kitok bang thek pon long ikpo physical process report lapen B number long financial process report progress report lapen number C long labangke social progress report lapen number D long do tulang GIS report lapen number E long do SECC report lapen putra dak do tulang E number long E director F number long labangke E FMS report lapen kijut si lodak G number on conference report lapen H number along social aided report nalitum kidam nengji labangso nalitum amen duma bema pukachilang apan labangke nalitum labangso dim sidam ignangpo beneficiary details for verification labangso dim nalitum ber iglopul te puthot nalitum atheng stame kafrega page dak chingpu pon ikpo lapen labangke MIS report lo lapen aprang si nalitum lal teklongji state of analitum select ponang poda assam lapen page loading pon po state selected pen fit puthot option long to post select ji afan lapen labang sodim ber iglo poda analitum dak district bang select pon ik program nang po district selected pen fit puthot dak loading ik pis lapen puthot analitum la ber thik thuloi select putui dak ber thu ingon lapen nalitum bokazan hawara ghar langso mepi lumbajong nilib rongmung west semi langso kolosa dim alis nalitum ke langjima mate nalitum area contingency nalitum ke langima dak pen langpon ikmelo nili example afa nili dak bokazan la first long sedolo bokazan nili select pon lo bokazan selected pen fit puthana nalitum ka select pon thunang do thulang la beralong lapen la no panchayat daketo panchayat ave la no panchayat pulasan pidonego no panchayat nalitum select igdet pen na fit putho da option do thulang dak select ponto ignangpo lapen dak 2010 to 11 lapen 2011 12 2012 13 2013 14 2014 15 lason sinalitum dak langpon ikmela lapen non ke Akimi labang ke 2024 23 lapen 24 afarman nalitum la option ber ignangpo Aningkan dak select pon ignang pon ingkan select det pen fit puthot nalitum ka select pon ing do tulang labang saber nalitum teklangji labang ke nalitum scheme dak select pon po pradhan mantri awas yojana gramin mate Pmay-G lapen IAY new construction lapen all central scheme lapen primitive tribal group sonda do all state scheme adam lapen kapri scheme dak penang ando ponji labang solis banalitum lang pon ikmeji lapen nilinon ka select ponji labang ke pradhan mantri awas yojana nalitum la thek ponlong po labang sodim nalitum select pon igon lapen pradhan mantri awas yojana nilis dak select pon ikelo aprang sini nalitum hanap klang po state labang ke assam dak select pon ikelo lapen district KARDOM
lapen continuously labang bokajan panchayat area labang heno panchayat lapen aningkan stami nili dak select pon ikelo lapen schemes stami nalitum select pon ignang pon nili dak pradhan mantri awas yojana gramin select pon iklo lapen lai select hai benefit nalitum the screen long theklangi dak plus minus to dui labang ke isi capture lo labang so nalitum minus jong sido pula minus pen ka nalitum answer bang labang so dim si fill up pon ignang po lapen non dax 27 plus 60 pulte 60 70 80 87 lo total da answer blanke lapen ni lista me da 87 ni liber poni gelo 87 nali tum ta kan makilong nali tum mobile long sta me kapregi da question ri ye lapen answer nali tum type big that pen la submit puthe ngai labang sodim nali tum very good submit long very that pen fit buthot nali tum athak lapu doi pon lot nali tum thek pon long ikpo labang so details ba lapen kuman mat amen sigidoma avema nalitum dak thek pon long ik thai po nili dak amen mention pon pelo lapen nali nang litum hanta dak pen peklang pon ik thek thek po amen dak penang ando lapen ningkan stame dolo la bhai bang kenon Akimi scheme lo financial year lo tuning kan ma amen ke do labang so list long do ik thai po la spinning la 2024 bang alang litum long don ik po lapen labang so page nalitum dak pen download pon stame download igme nili nalitum hanam peklang pon japan bori ponik lapen nili dak amu bang nili desktop mode bang vi ge dan mate screen bang thek o lapen nalitum dak details bang thek pon long ikko nalitum mobile pen lang ikot nili dak nam peklang pon ik thek thek pot hema dak kinang sot id number lapen amen ayu stame do ik thai nasinili labang so men manali tum hanam peklang pon ik thek thek po lapen puthot nalitum labang so list jong se download example nalitum download pdf labang so dim leber igon nili nam peklang pon ik po la download pdf kalte download excel nalitum na hini option do da isima isi nalitum download igon stame download pdf labang si Pmay-G labang so dim ber iglote nalitum labang so list bangke nalitum print out pen bi ko ta thek jogi lapen labang so list ki lang ye fan batai labang so website long wang ver nang nilo jo laso lahelo a process mal asinalitum lang example nalitum men doma wema lang example te la nili nagi thana process ating nalitum claim igon lalu pulte nalitum hem list bangke doma wema nalitum men labang ke nalitum klardak pen tekpon long ikpo lasela bang so video labang ke nalitum kan share igon lapen karbi anglong ras tame pechini ignang lapen palang ignang lasi nalitum blog long dam depin ben humri dam depin ben nalitum hemi nilu nalitum mina mobile bes tame langpon meglo lapen nalitum labang so YouTube channel tame nalitum la subscribe do not forget to subscribe go tok duji labang so dimber igon lapen lang litum la hini video lang le lang pulte prabjen penalitum la arjano non theklong ji labang so dim nalitum berpot ikon la sepinia video long bang nili la ansigang ton iglo KARDOM